Salut à tous, j'espère que vous allez bien les amis. C'est parti, on retrouve un nouvel épisode de Animal World, donc petit livre. Donc c'est la petite série, donc là c'est Loyal. Et du coup c'est... je me prends mal. Voilà, donc... moi j'ai été trop vite je crois. Voilà. Voilà, on le découvrira ensemble et voir ce que ça donne. Donc il y a aussi les petits chiens, etc. dedans. Pensez à vous abonner à ma chaîne Art et dessins afin de voir toutes les exclusivités, etc. J'espère que cette petite vidéo vous a plu. Pensez à vous abonner à ma chaîne, c'est pas déjà fait pour plus de vidéos. Bye bye à tous.